Кызьы тодмо ини, удмурт культура центрез кылдытыны чакламын Короленко театрлэн юртэз интые. Та ужен ӝаганы уг яра, со усьтӥськыны кулэ ини кык ар ортчыса, Удмуртия кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонлы. Выльысен, со, шуом, зданиез, юртэз выльдыны ке, кыӵе тусо со луыны кулэ, сыӵезэ ик выльдоно-а, сыӵе ик тусо пуктыны, мукет вылтусыз луыны быгатэ-а шуыса. Вань та юанъёс калыкен эскериськыны кулэ, сыӵе ужпум центрез кылдытон бордын. Озьы ик туннэ калыклэн ӵектонъёсыз туж кулэ кызьпу арамаез азинтонъя но. Пумиськонын сое выльдонъя тунсыко малпанъёссэс веразы гуманитарий лицейын дышетскисьёс. Пиналъёс инкуазьлы но саклык висъяло, этнотодметъёсты но пусъё. Кызьпу арама туннэ «Летний сад» огазеяськонлэн бурд улаз. И мы вот работаем сейчас с Удмурт Кенешем, чтобы мы всё-таки отработали территорию. Скорее всего, это территория этнопарка. Скорее всего, мы будем развивать вот такой вот национальный колорит республики. И вот в этом ключе мы будем двигаться. Удмурт шӧм кызьпу арамалы кулэ, отын кемаласен ини валтӥсьёсыз удмурт шулдыръяськонъёс ортчыло. Матысез 12-тӥ инвожое луоз Гербер. Куноосты возьмаськомы 7 сюрслэсь тросгес. Ӝук пӧзьтӥськомы, пӧзьтомы обязательно. Каждый ар сямен ик, ну, ӝукмы но тырмоз, программамы туж интересно луоз. Удмурт Кенеш огазеяськон но котьку сямен ик аслэсьтыз азбарзэ усьтоз. Гербере вуэм куноосты утялтыны, шулдыртыны тыршоз. Елена Плотникова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.